Wa Shabrin Francis a August 4 ya laban shani na Angelus shiga. Dai ni Madu Yesu gaw muktawng manga hte nga lahkawng hpe shalaw jahtam ya nna, shawa masha ni hpe hkrup kat law htam hkra jaw sha ai lam. Madu Yesu hpe hkan tam ai ni hte shi a hpang e hkan nang ai ni hpe ndai namik kumla kaba hte jaw lu jaw sha ai a lachyum hpe chye madat hkra shakut na matu saw shaga nga ai. Shing rai, ma kaji ni a shawang tsawra myit a majaw, ndai muktawng manga hte nga lahkawng hpe Karai Kasang gaw shaman ya nna, shalaw jahtam ya ai lam, gade mi n law n htam ai rai tim, kaga masha wa hpe gam garan ya ai shaloi e, Karai Kasang a chyeju hte gumhpawn nna, shawa masha ni a matu ra kadawn ai lusha hpe lu la ai rai nga ai. Ndai zawn re ai namik kumla hpe masha ni gaw Madu Yesu a laklai ai dagu hpung atsam hpe myit le sara ni a amu magam zawn sha du hkap la ma ai majaw, matut nna Madu Yesu hpe ndai zawn re ai namik kumla bai galaw shangun na matu hkan tam shakut taw ma ai. Shanhte ni gaw mungkan a malu masha ni hpe sha myit mada ra sharawng nga ma ai. Myit masa hte malu masha a majaw hkan tam shakut ma ai. Madu Yesu chyu sha, htani htana agrin nga ai asak muk hpe jaw ya lu ai, jet ai asak rai nga ai. Dai re majaw, Madu Yesu hpe chyu sha hkan tam let, lusha lu na matu, makam sham lam hta shakut shaja na Wa Shabin Francis tsun da nga ai. Mungkan lam hte arung arai ni gaw shinggyim masha a asak hte prat hpe lu jahkum shatsup ya lu ai n rai. Masha prat a matu ra ahkyak ai hta, tsawra myit hta kaga, gara arai ni mung, ndai prat hte htawm hpang prat a matu jet ai ngwipyaw lam hte aprat hpe n dang jaw lu nga ai. Dai majaw, anhte yawng gaw mai kaja ai magam bungli lam ni hpe hkan lang hkan sa shakut let, tsun shaga gam garan ya nna, Karai Kasang tara lam ni hpe masha ni a matu ap nawng sung lang nga sa chye na grai ra kadawn nga ai re. Shing rai, lam shagu hta hkamsharam ap nawng shakut shaja nna, tinang a dum nta masha, kashu kasha ni a matu daw jau ap nawng nna, asak hkrung let, kashu kasha ni a ra sharawng ai lam a matu myit mada let, prat hpe shakut gaw hkap ai lam hpe, anhte a kashu kasha ni chye nna, hkrawn hkrang la nna, kahpu kanau shada da, karum matum shingtau ai lam, karum madi shadaw ai lam ni hta sharawng shara rai galaw chye wa ai lam ni gaw, kashu kasha ni, kanu kawa ni a ntsa tawn da ai tsawra myit a chyeju dum, chyeju htang chye ai lam ni hpe dan dawng mu mada ai lam ni rai nga ai. Shing rai, kashu kasha nkau mi hta byin taw nga ai. Kanu kawa ni kaw nna sutgan gumhpraw, aja sali wali lam ni hpe e kashun hkat nna, ga li ga law rai rung de du ai ten du hkra byin chye ai. Shada da ga n shaga hkat ai lam ni byin taw nga ai ni hpe tatut mu mada ai majaw yu myit n pyaw ai. Kanu kawa ni e, tinang a kashu kasha ni a ntsa tawn da ra ai myit masin gaw, shada da karum shingtau chye ai myit jasat gaw kaja dik nan rai nga ai. Shing rai, kasi la gring ai kanu kawa ni a shawang tsawra myit daju hte ra sharawng awlaw chye ai myit masa arawn alai ni hpe kashu kasha ni marai hkum shagu gaw hkap la nna, hkan lang hkan sa na grai ra ahkyak nga ai re. Karai Kasang jaw ai mungkan ntsa hta na nga manga baw hkum sumhpa hpe e tsawra myit hpe madun shadan shadawng nga ai kun? Shing n rai, dai sali wali ni a mayam ni tai taw nga ai kun? Ngu ai hpe nang ngai myit sumru yu ra ai. Rai nna, hkam la lu ai chyeju ni hte sali wali ni a matu, Karai Kasang hte Madu a hpukanau ni a matu, chyeju tara hpe chye na hkap la nna, chyeju htang chye ai kun? Ndai lam ni hpe sumru dinglik yu mai nga ai. Madu Yesu a tara lam ni hta lam shagu hpe tsawra myit a mai kaja ai laknak ni anhte nang ngai tai ra nga ga ai. Ya ten, sinpraw ka-ang shara ni hta byin hkrum taw nga ai majan tsin-yam ni jahkring na matu, jam jau hkrum nga ai ni hpe Karai Kasang makawp maga ya na matu, Palestine, Israel, Lebanon, ndai mungdan ni hte Myanmar mungdan hte mungchying sha ni hpe n mai malap kau ai lam hpe mung, Wa Sara Byin Francis ja ja tsun shadum sadi jaw dat nga sai re. Ya dai ni anhte marai hkum shagu gaw, simsa lam hte tara rap ra ai hta hkan sa ra nga ga ai. Majan hte n hkrum n ra ai tsin-yam manghkang lam ni hpe ya jang jahkring ra sai. Mungkan ting hta e nga ai anhte yawng simsa lam a matu Karai Kasang hpe malap kau ai sha yawng gaw hkap la nna, chye na hkan sa na grai nan ra ahkyak nga ai. Majan baw ai ngu ai gaw, shinggyim masha ni yawng a matu hkrat sum lam kaba dik rai nga ai. Ya ten, ndai Vatican kaw sa du nna, akyu sa hpyi la nga ai kyu hpyi bu hkawm masha ni yawng hpe mung, kabu gara hkap tau hkalum la let shakram dat ai. Kyu hpyi bu hkawm masha ni yawng a matu mung, kyu hpyi ya nngai, nga nna Wa Sara Byin Francis tsun lai wa sai lam hpe Vatican shiga dap kaw nna chye lu ai.